Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar ze Acá gorí muhtaram bái bála asó. Yar baade yiántu Borma hókumotor TV, MRTV hoódde channel ibár hóbor. Eçé to hotá bicí hoiyé, añí mozmun no onorare zara bami no buzó, onorare baittá gorí buzái dibolla handar monole házir óiyi mor báiyain. Eçé bout zone hoibo, hoóde military hókumotor MRTV ttu dór, Rohingyare Rohingya hoiyére hoór hoibo, hálake hotá endilla no. Hín endilla hoódde no. Hotár lainot foijjé ar hotá yián Rohingyare Rohingya hoiyére hoódde. Hotá buijjó né? Hono ítara Rohingyare Rohingya maniyóre hono hoódde no. Uldha no buzíyo. Añí eçé baittá gorí añí onorare buzái di hotá mozmun non. Bormar torfóttu tazaruk gorédde party IIMM torfóttu adde Kula Zamagar Bormar, dase insani hókukor zibá tonzim asé Bormar torfóttu, ítara dini zonor torfóttu ekkán Sing Kanza hoódde ekkán statement tuillé. Yíanor maze hoiyé de Rohingya koumore adde Bormar minority koumore dase military hókumote zulum gorédde, inor mutallek dase ítara eçé lamba gorí lekíye sobutor sáñte. Buijjó né? Te yíanor mutallek e goto giyói de din hoilé malla Amerikar New York cóoror maze dase Kula Zamaga Atuati elakangor 78 motor boithokor maze hotá yián uiththé. Ó Sing Kanza tuliyóre military hókumotor cekayot goijjé de. Híanor mutallek dase fáisala goríbolla buliyóre, New York cóoror maze boithok boiccé de. Oktoboror giyói de, 23 tarikor din buli boithok goijjé. Te eçé dase ó statement tará tulile yíanor mutallek boithok goijjé de. Te eçé dase kissú dece dase Rohingyare Rohingya hoiyé, ar kissúye eteraz goijjé, ar hodún dase ikkó no, ikkó no, endilla hodún asé. Eçé aró Bormar torfóttu zibá ambassador asé, Kula Zamaga saiya zibá, Kyo Min Tung asé, Kyo Min Tung uiththé eçé. NUG Hawaii hókumotottú uiththé eçé. Zar zar mosola loi te uiththé de, hotá buijjó né? Te eçé bekkúne dase, kissú beci bák dece dase Rohingyar mosola yíanor uzu, Rohingyare Rohingya hoi maniyóre dase ítara eçé bút diyé de asé. Kissú yíanore eteraz goijjé, ar kissú ikkó no, ikkó no maze hála aiccíl. Te eçé zedún fáisala goijjé, baittá gorí diyé lamba gorí hoiyé. Buijjó né? Eçé zedún fáisala goijjé, Kula Zamaga Atuati elaka, boithokor maze, iín akéritte zaiyóre hoódde, iín hoódde añára Rohingya hoódde koum añárar decor maze náiyo, añárar decor maze Rohingyare RTMP no goríyo, no goijjó. Añár decor maze Rohingya nái. Ar zedún fáisala ókkol goijjé eçé, Kyo Min Tungore accá matamma hoiyóre hoór. Terrorist Kyo Min Tung en hoór. Hálake Bormar torfóttu ambassador. NUG Hawaii hókumot uzu hoiyé de. Kyo Min Tungore uddá accá matamma ókkol en hoór. Hoódde, NUG Hawaii hókumotor uzu hoódde, sáñt dedde, accá matamma, Kyo Min Tung en hoiyóre hoór. Hálake íba Bormar ambassador. Min Aung Hlaing buijjó né? Íbar uddá accá matamma hoiyóre hoódde, añára dec yíanor maze, Bormar decor maze Rohingya koum náiyo, Rohingya koum no accíl. Añára RTMP no gorí Rohingyare, ar no goijjó, añár decor maze Rohingya nái. Ar héçe zedukkún fáisala goijjé, iín bekkúnore inkar gorí félaiye. Iín bekkúnore añí inkar gorí, en hoi Bormar torfóttu, Min Aung Hlaing torfóttu hoi félaiye, buijjó né? Zedukkún eçé fáisala goijjé, bekkún inkar, buijjó né? Ar hodúnore cúkuriya adai goijjé, hodúnore cúkuriya adai goijjé hoi fare né? Hodúne ikkó no, ikkó no hoi nizam accíl de híinore adde, eteraz goijjé de hokkán dec híinore dase cúkuriya adai goijjé en hoi de. Hotá buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi, hoi de na, maniyóre hoi de na, ítara Rohingya hoiyóre mamela tuli diba, hé yíantu Rohingya hoi nam loi de. IIMM adde, Bormar torfóttu hókukul insanor, zibá Kula Zamagattu tonzim asé, ítara. E Sing Kanza tulil de, híanor mutallek boithok goijjil de giyar maze. Amerikar New York cóoror maze, buijjó né? Iín bekkúnore inkar. 10 din agor óileyo hóbor yián fura Rohingya koumottú fúnon zoruri hísafe añí onorare baittá gorí mozmun nan buzái di hás gorí, eçé hóbor maze hoódde, Kepru elakar maze uggúa Sainchong Tong hoódde uggúa far. Íba ruore military age gáñthi aiccíl. Far íba uñsol hísafe dase yíantu fura Keprure íba ye kobza gorí fare. Zin gorá fore, far uttú táiyore, drone óite, plane óite, zin zin gorá fore, dhoóñr dhoóñr giya ókkol óite, hátiyar óite, íbattú yíantu tái mari faribó, kiyólla uñsol hísafe. Te iín dase yar age military, giya, military ttún Mog bagiye kobza gorí félaiye. Tóile ehón military dase gáñthi híbare kobza goríbolla buli, ore ar wafes dibolla buli, zomin yadde hawai hamala, drone loi, jet plane loi, endilla zomini hamala ókkol zobordos hamala gorer hoódde. Hámla gorédde aijjó 10 din óiye bóli. 10 din fán eçe marer, ei bamma marer, ehón aró zobordos marer enkor. Buzón né? Tóile Mog bagiye 14 hán cóor kobza goillé yó, ehón de asé militari hókumot de asé, híinore abbar kobza goríbolla bóliyore zobordos hámla ókkol militari gorér en hoódde. Kiyólla agor dhoilla de asé militari ehón tokriban buzá zadde hóc no der. Ibá Raciyar bol faiyé, militariye Sinar bol faiyé. Buzón né? Ehón zobordos militarittu beci zorurot óiye gáñthi ibá kobza goríbolla, tolla bóli yíantu táire kiyólla Mog bagi ókkole zaga bo zaga maijjé asé, militari attack gorédde tolla. Ei militari asé ibá hámaká age kobza gorí félaibo hoi, aijjó 10 din fán óiye bóli. Buijjó né? Mog bagi ókkol tu asé dai zargói. Buzón né maredde. Tóile Mog bagi ókkol yar age de asé tinnúa party, tarar maze aró duwá party, Mog bagi ókkol tinnúa party milai aiccé. Ar duwá party tiyai giyé goi. Sinaye pecá diyóre ar duwá partyre Kukeng oronti onora fúinno zaibo. Edin Mahamik party gorí tar tinnúa party aiccíl. Tinnúa partyr maze duwá partyre Sinaye tiyai gorai félaiye. Buzón né? Ítara kobza goijjíl de elaka híinore militari hókumotore di féla bái. Tóile party híin de ehón tiyai giyé. Tóile Mog bagi gaga ói giyé goi. Buzón né? Te Mog bagi gaga ói ar militari zuite óibo. Te militari de asé yá zobordos Arkanor maze hámla ókkol gorér. Te yar agor hóbor to dekí onora, Rasidongot óite oinno oinno elakar maze de asé militari zobordos hawai hámla ókkol gorér. An gorí Maungdaw maze goríbo. Maungdaw maze location ókkol loi giyé de onora fúinno yar age. Te ehón Maungdaw to goríbo. Hás satan arekkán hóbor, militari hókumot asé Raciyattún fañssán de hoán helicopter loiye. Helicopter loiye de híin de asé zobordos lorai bas, mane, helicopter ókkol, buijjó né? Híin de asé góntaye 250 mail, 200 mail, 500 mail báñge bóle helicopter híin. Háwar uore, ho gónta hoilé yá, 1200 gónta né, táke 1500 gónta foijjonto uri uri táke, zominot lama no fare. Uottú táire, hétun mane uri uri táki híine zaga bo zaga hámla gorí fare, maramari gorí, attack gorí fare. Endilla helicopter bóle yá de asé, giya loiye hoódde. Militari hókumote loiye hoódde, mi olangi, buijjó né? Te híin loiyóre tokriban de asé Mog bagire maribo de yián dehá zar, Mog bagire. Ehón de asé ahéri wokto aigiyé yián buzá zar. Te yián hóbor agor, 10 din agor óileyo, añára Rohingya ókkolottu fúnon zoruri hísabe onorare baiththá gorí buzái diyé, zará Bamis buzó, yar age no fúno de óile onora fúno, táke Arkanor hálot buzí faribá, Mog bagir de asé hálot buzí faribá, ar militari de asé hondilla mani zuror sáñte hámla ókkol gorér, Mog bagire de asé Arkanottú duñraibólla. Iín de asé onora fúnile buzí faribá. Jazakumullah khair.